Aso ta anthak, aso ta anthak. Therak mek ave mana. Ai ni nangli ta ho. Korjang lep apun chipunpe. Hotel ke lason le oi kangni nangji. Lahe. Oi, cha aro nemki lo anson. Sa kejun ahut he, jun-et eri, ne tepo aphan arju si nang de. O tepo, la-an choklo ma? Juntha, juntha. Kardom, welcome back to the channel. Pini labangso lamarjan kasemar nangkok athepi abangke lapuson lo yo. Ilitum kachinghon nei lamarjan along cheparjan ver abangpi Tadu Beypi. Alangli ke aphrang pen lapen non pon sitame ilitum aphan nangpa-entertain bom mate nangpangnek, ning nangparong ver abangpi lo. Lapente alangli ke isi breast cancer keso sitame longpon loklo, lapente ajir sitame ding-olo, chepaklang pon bom, lapen non pon sitame keso kemeji angthek sitame chelong pon ik-e lang. Lapente breast cancer keso chepaklangji aphan sitame anam abang sochet asonsi ilitum chini. Lapente anuttin sitame chinilo, ilitum medicine pen chenglok, injection pen chenglok ajat le namji sitame anam abang sochet. Lasi ilitum chinghon seroi mate cherap seroi lonang, alangli a-account along sitame ilitum 50 pen chenglok, 100 pen chenglok, masap so sitame ilitum alangliphan sitame pajirdun lonang. Lapen arnam ahirjume sitame hangpidun lonang kemeji aphan. Lalo. Jongsi tangka abang account along kesendji siksak chet pulote, neli sitame Google Pay mate PhonePe, Paytm number sitame neli description mate ladak screen along sitame paklang ang doji. Ladak nanglitum nang send ik tame lapen nelitum sitame cherapdun lonang.